Balatak asa nagari babukik, bakoto tenggai, bajalan balabuah tagak, ka mudiak simpang ka musajik, malandai ka ibu koto, sinan marawa bapancang. Sungguahpun ambo tagak badiri, bukanlah urang cadiak pandai, pusako kato disambahkan. Naiak ka gunuang banyak kabuik, lalu ka lurah Ulu Jati, kayu gadang banyak nan batuah, sarumpun dengan kayu kamat, takuik gumanta ambo manyabuik, dek pangulu banyak nan sati, rang gadang banyak nan batuah, tuanku banyak nan kiramat. Ampunlah ambo niniak mamak, pangulu gadang basa batuah, payuang panji di nagari, ibarat kayu gadang manangah koto, bapucuak bulek baurek tunggang, ureknyo bakeh baselo, batang gadang tampat basanda, rantiangnyo rindang, daunnyo rimbun, tampat bataduah di kaujanan, bakeh balinduang di kapanasan, bagi sagalo anak kamanakan, sarato urang gorong kampuang. Labai kadi alim ulama sarato urang imam katib nan tahu di hukum sarak, sarak basandi atau kitabullah. Kato adat, kato pituah, pituah rajo nan baduo, pagangan manti jo dubalang, padoman urang cadiak pandai. Tansano kaki salah langkah, ambo nan usah diutangi, manitah bana pandai. Kato adat, kalau saandak saandainyo tabang bungo sarato tangkai, tabang buruang sarato sayok, ikan baranang jo radainyo. Namun ka baa lah mangatokan, barambuih angin di Malako manuju bukik nan landai, janiah langik bagai dibasuah, ari nan tarang-tarang bendang, takuak pulang baguruak. Tipak ka badan diri ambo, kok galak nyato dek jujai, kok pai karano sungguah, tibo di mulia punyo urang, cilako ka badan diri, taga.